corona. Ah, c'est très bien. Assalamu alaikum. Ambishiri marahaba ukaya samna. Mdjanyo ntsi pia pvanu. Zo ndrongoo zari tsanganya pvanu leo. Ngamzidjuwao, tsika tsifanya communiqué. Na ipveha, uhamba ukaya ngamziyo ye hazi ya uhusiana ne agriculture, ne avicole, ne zinyama, ne lidima. Ikobidi nifanye explication, o mana hindri ni, tsihomo ifanya, na e communiqué irenge ampleur, mana wandru wendji no nondo, eni mndru hafanye commentaire ya lazimu. Juzi, Senako na Nouvelle OPACO wakana conférence, wavumbuwe sujet yahangu. Waka ma journaliste wayili, mdzima wa La Gazette, mdzima Ntswesheleya, wauzisa ma question mayili. Wa La Gazette hamba kaya pvanu iparika u, e sirikali kwadjaka wadjuziwa ze problème za Omar Moussine kabla edjabaya, kwatsina renseignement, kwadjaka wadjuziwa. Wa pvili hauzisa ukaya, e pvanu Omar Moussine katsutawa ze impôts. Eze ndrongoo mbili izo zika wadjibu, madjana zidjibu na zinu, nizidjibu mimi wa mino, ni profite nambe pourquoi nabaya. Mana iyo haki ya wandru wontsi pia, wa Komori wontsi pia, wazidjuwe. Wanama investissement naifanya yahe ledima ne ezinyama mzidjuwao, yandisa nkuhu za madjwayi, tsipara 120 millions au MEC. Harumwa quatre sociétés différentes. Nafikiri kama ede mndru na patso mapesa mendji au MEC. Kada patso wangu. Tsipara 34 millions au BDC. Tsipara 180 millions au Vietnam. Nilipva wa intérêt ya 4% à délai la 6 ans. Investissement naifanya pia 334 millions. En 2017, tsibaliya équipement moderne za nkuhu za usa madjwayi. Yaani après ye ardhwi riwundu bâtiment mfukare, mzidjuwa nyontsi pia, ritriya ce qu'on appelle des équipements ya kupara cage, yaani ze nkuhu ziuse automatique, zile automatique, zinu automatique. Wakati uka izo pia mzienshi, ze nyumba mfukare izo, ye investissement yahayo ayo dje, c'est 220 millions. Zika mvuni. Andzo mdjuwe ukaya poussin ya un jour yo faralidja ya 20. Ikasa idja harumwa yentsi, mimi tsika tsibaliya 28 000 pondeuses. Zihwi 28. Pour arriver à avoir, riparise 22 500 œufs par jour. Mwakoziona, zaka harumwa yentsi, kawadjaka taba madjwayi. Ketsi hama ndapvasa, batswata djwayi dzima harumwa yentsi. Ze nkuhu izo, izo lelo hama wana. Mana muda wa mezi 6 ya kamili, izo djumwa ula shahula, unwa madji, ula malalao, uvaccinewa, ainsi de suite. Donc, nkuhu ndzima ngaidjiliyao mndru ha sixième mois, mwezi 6, harali 1500. Yapvo ngamwandzo mfanye koti pour 28 millions, 28 000 poussins, ngamdjo ona valeur. Mana namba u détail heliyo, ili wanadamu wadjuwe e valeur ya investissement, e inu dje, e inu combien. Ridja yapvo, tsishtakiwa nkado sita ni ambassade ya Arabie Saoudite, mana e poulailler yahangu ika karibu ne nyumba yahahe ya nshiyo, ze lata présidence, affaires étrangères, tsika obligé ni quitter. Yo nde raison nakohenda mimi kuwa Mitsamihuli, nde nahule 21 hectares, nirenge 3 hectares, ni clôture, nirudi niunde tsena bâtiment 12. Wakati yo tsi décidé nifanye nkuhu za hula, no niredjeze madjwayi hula. Kotawa ze problèmes zilo Moroni he Levushi. Ona waswili hula, tsihundre fikira ya mahaba nakaniyo, hufanya agriculture. Donc, tsendjeza ardhu zilo djina, ya ufanya le dima. Yapvo za waswili yapvo, tsiwala ezindru, tsiundu ze nyumba, tsandisa ze nkuhu za hula. Président de la République adungana na Msaidie à l'époque, kadjaka ministre de l'économie, na wandru wendji wadja waono ezindru. Kapvadjapvira muda mwindji eke netija. Ze 28 000 pondeuses zakaya nvuni zifu he Levushi ne uwade wabaliwa ne kenete hudja. Tsikolatsa rikodziha nkuhu 500 na 700 he usiku. Ripara madoktori wala Tanzania, ripara waka Maurice, watsanganyana walo hunu, ze nkuhu zende zazo pia. 220 millions zende zazo. Eke neti iyo, onori ya kotape hakuu, mimi harimwa mlima nilio, ya utsohudjuwa. Woka pvana nyumba, woka pvana hindru shiziyao, ne eke neti kovira onori. Ze nyumba zahangu pvasi nyumba sita wontsi. Ziyamiya ze nkuhu za hula. Eni walo shontsi pia nakana shiwala shenda, ze clôture nakana zitiya ziwontsi. Tsilatsa dans les 220 millions yihokuwa. E ampleur yakaya nezo ndrongoo nazifanya bila mimi uzitsaha, ministre des Affaires étrangères comorien Amine Seif, yakaya, tsitelefoniwa tsambilwa kaya e communauté internationale ngwadjao kuwa djodjo waone eke neti zadjiri. Nitsi nazitsaha. Mabisi mayili ya armée wabali ma ambassadeur wa ntsi inu, FMI, Banque mondiale, PNUD, UNICEF, OMS, wontsi pia wadja waone dégâts yadjiri. Likaulu lahe e représentant wahe PNUD wamba ka ngaridjo husaidia. Wende zao. 9 mois après, tsihundru msaada wa 120 millions ili niredjeze ze ndrongoo zahangu. 120 millions bwana, makwadjidjo shinda iredjeze ze nkuhu zahafa mvuni, hau yambe kayi shinda iredjeze ha ukamilifu. Sha ngamumlapviyoni, tsihuzu nyumba mbili zahangu zilo mvuni, hotsanganya ne 120 millions, niredjeze izo nafanya kuwa. Yapvo naredjeza, tsika obligé nilalike communauté internationale wadje waone zila waka waziona, wadjikumbusa wadje waone tsena izo mimi nafanya. Tsilalika ne gouvernement, Msaidie nde yahadja. Hawono, ndene ministre de l'Agriculture, waka satisfait, mongoni mwanyu mziono, tsiredjeza zo ndrongoo ntsi pia hata zaidi zinakaya. Sha rangu yapvo, mwaha mdzima kabla redjedja pvanu ngami djuma upveha baruwa harumwa ze sirikali. Ministre de Finances, secrétaire général du gouvernement, l'économie, agriculture. Ntsina madji. Na ngabidiyo niparse madji. Parce que nimwambieni wanama, wa mwono, na mi na camion, tsikorenga citerne za plastique, nikaza madji camion, nikofanya voyage ndraru, heri usiku Moroni, nitsami ule. Mana zinyama, nkuhu, uwo 24 heures sur 24, ndo tso hula no hunwa. Kano djuwa mbe kakatsina madji. Ridja tsena dima, lazima pvake madji. Tsi crier haut et fort ukaya lazima niparise forage, na ufanya forage harumwa ntsi, harumwa mahala wandru wafanya udima mali ndo mimi nasubuti ninvestisse, iyo nde djushida nde mapesa uzifanya. Omana tsimwambeni ukati uzu nyumba mbili, tsipare mapesa yanu. Ila pesa nakana para omeki, Tsiyalipve 120 millions, hata yerudi ya 25 millions. Ekene tu suku ya hadja, tsihundre kana mina 25 millions rembourser. Rangu suku ya tuna leo ndja paro shinda na rembourser pesa yawo. Tsi menacé wata, mkinisha pvanu katsi afishiwa. Sha jusqu'à leo ndja shinda na. Tsikukana négociation nihuze nyumba ya raru, ili ye mndru yakubali ya verser 2 millions harumwa compte iyo ili nilipve deni iyo. Iyo ni gestion ndo niyo. BTC, ze 34 millions na mvubwa ni izo, tsizilipva hata pvabakisha 20 millions. Kapvadjapvira muda mshashi pvanu, tsiparwa ne directeur général wa banque iyo, tsahani tsi fait déclaration, comment vous pouvez rembourser e mapesa yanu. Tsikorenga ze loyers zangu nilo nizo, nirenge ze contrat nimpveshe Monsieur Hassan Azali. Ze loyers ngazidjo ndjia à partir ya janvier ili nilipve ze deni. Ula mwaha wa kamili djumwa pveha ze barua. Tsirepondewa na Msaidie. Hani recevoir. Msaidie yapvo yadja yaona ze ndrongoo ili zapvira, hafanya déclaration, hafanya écrit ya page ndraru, hambesha président. Otsaha nisaidilwe ukaya dima lazima. Mimi harumwa ze barua zahangu nandzishiya mwaha wa kamili wandru na voti pia. Tsikuwambia ukaya ngamina besoin ya msaada ili nifanye pomme de terre nihuze ndrongoo mitsanu. Ngamina besoin ya msaada ili eze tsungu, ze importation zifanye pvanu Komori. Ngarisha rihuza ndrongoo mine. Izo pia détail izo. Na mimi msaada nakotsaha sirikali ndjakotsaha wanike mapesa mana kwatsinayo. Sha tsikohandza, tsiwa proposer handani nihuze ze nyumba zahangu 20 nazihundra zilio nkazi. Zote zihundru raha za lidjadja. Upwa, muradi. Eza pvili, tsitsaha wazadjiri. Eza raru, tsitsaha warenge garantie bancaire, baada maondo yalio nezi, ili waone ze banque islamique, waone ze banque organisme, wao, wadodjo wanirenge garantie, pvangu mimi nikaze ze hypothèque zahangu apvo nilo nizo, mana alhamdulillah ngami nizo. No, ritsibairi shirika. Alimuradi, président, à ce sujet, hani recevoir kadosita, Beit Salam. Ye rapport ministre Msaidie yaifanya mbeshe uka lazima en économie risaidie oyo mana ngu mfanya ndrongoo za kweli, président ni ushababi wa pvanu. Unambia kana mdjibiwa, j'accepte, na mimi ndjo unika e soutien yahangu. Na mimi ngamfereshe, mana ngu fanya hazi, ile lazima. Na mimi ngamdjoka ya président waye, ha donné consigne kado mbili, ya handani pvaka réunion ya Kamal Seif na gouverneur de la Banque Centrale na Shihani na mwakompanyo mali ya raru pvaka ya réunion technique ya ma technicien wahe finance, hazamba tsena kana mwakompanyo mali. Sha, mimi izo ndjuwao, mbesho le marahaba Msaidie parce que en tant que ministre de l'économie, hafanyi hazi yahe, hani recevoir au moins. Hafanye souci, hapveha ze ndrongoo harumwa o président. Président pvahe, ha donné consigne kado mbili, hanipveshea e soutien yahahe, hanipveshea barua. Sha, andjo zamba pvanu, ngamina emaha yontsi pia neze barua zinu zontsi pia nazifanya, ndjaparo hundra réponse ya secrétaire général du gouvernement, ni ministre de finance. Tsiwatsaha, tsiwatelefonia, ndjaparo ngwa telefoni, tsitsaha rendez-vous, niwaone ndjaparo recevewa, tsiwapvesha barua, kwadjaparo ndjibu, tsipveha invitation, watsodja waone zila nifanyao, ili waone kaya iyo, pvadzima neze discours wambao uka nde développement de pays, kwadjaparo hudja. Donc, tsikohandza nizambe pvanu kaya, ngapvo wanisaidia, wanirépondre. Watsoniona kami mwanadamu n'existe harumwa yentsi opérateur économie, wanikesha ushangu, ndisho président nifanyiliazo na Msaidie ngamu wapvesho le marahaba, ngapvo wala ukaya wadjoshinda, no, mndru dja ministre de finance, et cetera. Eka tsoka hakubali hani recevoir, e uka pvadzima, richanger, usijukari hundru nda ziripviri. Mana mimi mdjaba wanike mapesa, sha tsamba kaya mpotekeza hangu wanike garantie, yo nde hile dunia. Pvanu zinu nafanya, harumwa tsi zindrwadjina, wo wankudia mndru mihono mili. Mana kapvatsi développement harumwa ntsi bila shahula. Kapvatsi économie harumwa ntsi bila shahula. L'autosuffisance alimentaire nde djoka itsongo, lelo wanadamu wali ha urahisi, walindo, rifanya transformation, ribua ze usine, pvaka emploi, e mapesa bakisha harumwa ntsi yo liyo lawa, économie ikeniyo, ili wandru watajirika. Ze ndrongoo izo, ndizo nakona nizo. Wanama, amo mabiyoni, ha ukweli, ukaya tsifaitiha. Sha alhamdulillahi rabbil alamin, ngamniona, ngamnidjuwao, mi mndru nilo na majumba, mi mndru na unda l'hôtel, mi mndru na haja na meli yahangu, na bali ya magari 180, na fanya sima 22500, nilo na relation. Donc, tsikuhandza nimdjulizeni heli ze ndrongoo zadjiri, ribaya ya 67 personnes waenda chômage upande wa heli dima, ya 34 upande wa hezi nyama. Sha chômage technique. Mimi, ngamshukuriyo tsena président parce que ha donné ordre juzi mziwono msaidie, hanipara kweli na ministre de l'agriculture, wende wanambia ukaya, ngarandzo umsaidie, uvumbue namna djoko shinda rifanye, rufanyiliye madji, rufanyiliye tracteur, rufanyiliye djao. Ili ridemande harumwa ze organisme. Mimi tsiwambia uka mimi ntsuamini ze organisme. Ce n'est pas l'AFD wadjoko développer e développement mi ntsahao. Na mimi ngamdjuo ze organisme. Eka tsikuhandza ninde organisme, ndjadjoka tsifanye ze nafanya. Na rite solution ndo djina. Tsiroha, kadja paro nana tsena. Sha, ngamwandzo nimwambieni ukaya rivunu mapasteki mwayaona. Ngarivunao ndro pvatsu ndra pvasa inu. Omdjini Moroni ho djami na nasila yahangu. Tsivunu 32 tonnes za zitsungu baswari, frais zilo yapvo. Donc, ngaridjo djuwa rilime. Ngamwandzo ni profite occasion ha utumizi nambiye wandru 81 ne za association zilo Ulaya ne ma jeunes wanifanya confiance, ne ma jeunes wa atiriha, hapvala mimi tsandisa, ne kuwa ye région ya Wela, waniona nahenda iho pvatsuka mndru apvasa inu ngapvo wandru watimbu djana na wafanya uzazi zinu, uka watsi décourager. Ngapvo association zindji zani contacter za Farantsa za Wakomori, wandzao wadje wa rejoindre wafanye le dima, walawe hula wadje financer, wandru wawontsi pia. Ngamwandzo niwambiye ukaya, nambeshele marahaba ye confiance mwanikayo, na mimi ngamwambiye nika mtsi décourager. Parce que ngaridjo djuwa rifanye le dima linu. Na le dima linu ho lifanya ngatsokotsa condition ndraru. Forage, emana ye madji ngayo harumwa ze région pia. Pare, ntsuamba pare ya goudron, sha bulle, itsenge ili walimadji wadjuwa hundra accès na tracteur za ulima. Kazi rangu zozo ndraru zozo ngizo harumwa ze région zahanyu, wallahi kanga bo bladjele za Farantsa. Wandru pia wadjo lima, mana wandru ngwandzo wa. Na pvanu kapvatsi mndru atabiha wa hama mlimadji. Mlimadji, kartsu mwona djitihadi yafanyao. Nge hondze, mlimadji ye kali kadunda rusiku, ye ula kadundzima. Na wesha ula ala, wo ndisho avuna, wo shambani hahe, wo mhogo, na madaba yatsahe nazi yatiye. Mlimadji hula ireo kadundzima, oga mwenshi damina, oga mwandzo wontsi pia. Ireo kadundzima, yo vendredi, ne lo bawa. Donc, wanu wandru lazimu watukuziwa walimadji. Riko lazimu eni mbanongo pia rifikiri yo sha rifikiri ukaya lelo ngasina terrain assez suffisant raha na ze nyumba rilalao za ufanya. Donc nous pouvons développer entsi yahatru harumwa agriculture. Donc ngamwandzo nipvehe message inu, wandru wanamini, wandru wa kwandza wadje wa investisse, wandru wa za association, même wanipveshe habari pvanu ka kwandza wani invite Marseille, wende wa cotiser ili niredjeyi, zo ndrongoo zo ngamdjibiwa na mi ngamwandzo nipveshele marahaba Madame Kopar Arafati, wende mwenye association ya Marseille iyo, nimwambiye ukana mshulizane, parce que ngaridjo redjeya mwe hazi. Eni wakati wo wade unu udjo lawa, e Covid-19 ilawa, ze frontières za heze ntsi za Asie zilawa, surtout Vietnam. Nyondjo henda. Nandjo baliya tracteur ya pvanu, nandjo baliya camion citerne, nandjo baliya tsena machine yo fanya ze forage. Na tsino baliya he shambani lahangu basi, sha ndjo baliya harimwa ze commune mfukare za heli dima ilo Ngazidja. Na tsino zitriyo hangu avant zatriya mwa ze commune izo. Na mimi ani mina relation, andjo djuwa nipare tsena nifanye. Djeli kamwona katsi baliya meli ya magari ya djeli. Donc, tsikwandza ni profiter hotumizi na ndo kaya pvanu narirentsi méchanceté. Parce que ngapvo wandru kwatsuelewa développement ya ntsi, ngwatsukotiya na zingeringeri. Nami na mezi 10, e directeur général wa les impôts, hatsoona e patente yahangu ne NIF ya Muhsin Farm, hayirarua. Kano irenga, hasibabu hari ntsulipva ze IGR, ni ila mapesa ukaya wandru hazi, e katsudjua heli na kwenshi pvadju, ala katsudjua zitabu nihundrao, katsudjua namna ntsokosi hamaleni nilipve wandru, bahe ngu nizizilio, emba NIF. Ngamina mwaha mdzima wana ama emba shahula shanku huze matériel zo kazidja, tsikodovira hama mdzi. Nena wone mndru anazime mna NIF sisi. Apvasa ndo zambao. Yapvo natowe communiqué, 4 mois avant. Tsika tsiparisa, tsika tsi demande agrément yahangu, yo haki yahangu. Ikubaliwa, apvo natowe communiqué, tsidona narenge kartasi ya MPI. Nena towe ze chambre froide, négatif na positif ya ufadhi ezi walo zahatru. Zitolwa, wendo nambia ka kwatsunika, ba tsitowa communiqué. Cela veut dire ka yapvo ngena problème, ngarutumizeo. Ezindru izo ngizo au port, hata undra apvasa inu ngamlipvo zihwi zina ni henu siku ya Mwenyezi Mungu. Donc, naritsi dorenga unarongo wa titi na niabi na utsaha ukaya woyi mndru fulani, waone réellement he développement. Parce que zinu nafanya bwana ma, o PNUD ngo organisé wa actuellement, harumwa Itsandraya, wafanyilie ma paysans 50, et ce sont des centaines de millions. Et objectif yahao, c'est juste pour arriver, izo mimi nafanya. Mndru mdzima. Donc, ni mndru yandzo afanye hazi mwe ntsi inu nakubaliwa nikiwe shoshayi, pvadzima ukaya, insha Allah, amfikiri ukaya, e jitihadi ya msaidiye, yamba ukaya ngadjo parise madji, ngadjo parise ndzia, ngadjo parise ze équipement, ngwadjele kazi le kweli, wo ndo wazamba, nganyi matemwe, na pvangu mimi eke Covid ihisa, andjo fanyiza lazimu, hama ndizo kami uzifanye no wakati. Andjo kubali ma question, sa tsidjuma mali. Marhaba. Bedida Mshangama, Facebook FM na Radio Kazi. Mimi le swala langu zikazi rifushia ukana, mara Muhsin ngo rengo zindru zaho, wende Dar es Salaam, wende wafanye investissement iyo. Zinu ngo izo kweli, zinu ngo izo ndrabo. Ehe. Onesa ukana, ekaye wade uhisa, ngodjo redjea harumwa ze activités zahaho. Yapvaha yinu, activité hindri yahaho ifanyo hazi, riono harumwa le jumba rilio linu, ikao ndo waka dépôt, waka udo huze zindru, ukaza aluwe pvala. Ngo wadjirisizo. Pvanu husa hubaya pia, ndra hata ngo wadjirisizo ze nyumba, pvanu pvanu nga udaraja hindri. Message hindri mahususu, wakandzo weshe mhuu wahe daula, honusa ke mhuu wahe daula, ngena engagement, sha mbe se wandru wa mzingiri zangu wana na mizingiri. Ba udjo besha président message hindri swafi, hamwiso harumwa ze ndrongo zinu kaune za udjiri. Tsinodjuwa nimbeshe président message, harongo kaya nguzidjuwo, hanere sebu kadosi tatsimwambia, pvo ze ndrongo pia nguzidjuwo. Ama, andjo djibu upande wa hezi mashini. Zo kweli, tsirenge ze usine zangu zontsi pia. Usine Shaula Shankuhu, usine ehe Madjwayi. Tsi décidé nizipve Tanzania. Tsoka wo utungu, na mdjuwendo. Ala tsoka yapvo utukivu wahe sirikali, ndeze conditions zilo harumwa intsi. Bila madji, karino shinda rifanye hazi, ritowe madjwayi, maziwa ya madira rikuhamba. Ngandza Shaula Shankuhu, Shaula Shankuhu ze matériel premier, beshika na mina usine, yo ngelawo Tanzania, ngelawo Maurice. Pvanu ndjo mwambani hadisi, apvasa nizamba uka pvatsi hata djuna dzima la Shaula Shankuhu harumwa intsi. Na pvo, ze conteneur nne za PAM ngizo Maore, zizingamanyiha iho, ça fait déjà 3 mois. Ipvaizo wa ma compagnie seulement. Donc, leo, karino djuwa rikane zinyama, wandru wadjwamba kaya ze conteneur zibloqueha, mana beshe kale leo ngamina possibilité ya ufanya, sha ika imeli kayidjamba leo hudja, pvo kutsi leo nifanye, donc leo horenga usine, nende zangu Tanzanie, iho ngapvo madji, ngapvo mwenje, ngapvo ma technicien, ngapvo matériel premier. Yapvo ndo tsofanya Shaula Shankuhu, nitria ma conteneur, nilike ma client hangu hunu. Yapvo ndo tsofanya Shaula Shankuhu, nifanye e madjwayi yahangu, niyabaliye, malheureusement, niyapvehe Komori. Sha umwe, ngamdjo parisa madjwayi, yadjofanya ntsu ndraru Zanzibar udja pvanu, yakaye manyinkudu, sha tsi nde meu, yalawo Pakistani, yarengao mezi miraru, yaolawo, yadja tshariwa dihunu. Upande wahe ubaya tsi ba. Wandru wazo ntsi pia ngo chômage technique. Pia. Pia. Yabakisha pvanu shenda. E nyumba inu ngamwadjirise ni hunde ngandru mbe. Heli ndiyo apvasa inu. Mana tsimwambia ni ukaya mtsaulwa ye mdru live ye banki ya BTC, yawona kontukiwa. Na BTC wahao Hassan Azali yatsona pesa. Djeli ukaya umeki mwandzoni walipa. Na ze tru zo tsi pia zidja, ili na mdiani, hoto sanata nilipve salaire, nihule madji, nilipve gazuali, mzidjuwa unuru leje, wandru hazi nakanao. Sha, na midjuwa uno, andjo ridjayi. Wadino tsuhisa. Naam. Monsieur Mohsin, mana hubwa kalima pvanu ikao, hubwa roho mbi. Hubwa roho mbi, hubwa upeu. Lo kalima ikao, lo ziro. Tsambuku yelewa ukaya, harumwa etsi yangu, sheli wa Rashid Shuhundawe. Kana twamaya, ikati 90%, 100%, yahe mbwana wa itrende ya inu. Pvaha ze ndrongoo zidja, zizingamanya Monsieur Mohsin. Sha mdru ngwelewe masanduku ya mali yalo bavuni, ze nyushuru, huvumbua. Nge pvanu wewe, nde namna inu, hata mfundai, kapvatsi ndzia yopvira, pvahundrihe maslaha. Ili wana vijana wanu waka ufanya zi hazi zinu waredjei harumwa zi, kutsuwana ndzia yopvira. Ani, watule wabaho hata kutsuwana mbapvanu pvopvira. Itso nde namna inu. Upeo nivumbuwao, ngamdjoshinda mwelewe ukaya, un directeur général des impôts yakantsi harumwa climatiseur ya pva koti. Wahe Omar Mohsin ya finance 400 millions yahe ya wokowa henu siku, eshinu shangu sharangamia. Harumwa ndzia mbi, na utsaha nilise wandru djana. Hotso nizizilia ye nifu yahangu durant un an, bahari dje ntsushinda nalipva katsudjuwa zo nile niyo minu hangu djuwo upeo. Et c'est pas responsable. Et je prends acte. Et je prends ma responsabilité de ça. Ye twamaa nilo nayo apvasa yinu, iyo ngamina twamaa yahe Mwenyezi Mungu. Ngamina twamaa, haila ukaya leo heli mdjuwa Omar Mohsin, izo Mwenyezi Mungu yanipva, nizo yadjo kunipva, kapvatsi mndru duniani pvanu yadjoshinda yaziye riziki ya Mwenyezi Mungu kakaniparisa. Donc mimi zo nidjuwa we twamaa nilo nayo ndiyo namwambiani apvasa yinu ukaya, usiku coronavirus idjohisa, ze frontières za asiatique zibalwa. Zibulwa. Zibulwa. Tsidjuwa tsipashiya. Ngazidjo régler. Ngamdjo redjeza hazi zahangu. Mana, Mwenyezi Mungu hanipva don, izo nafanya mziono, ngamina uhakinifu kaya, tout ce que nous planter hunu, na kaki zinu kadjaka zadjiri, ndo kamhulu, ndi melon, na fraise. Sha ngandzo wandru hazi ulima, nga pesa, ntsina yo apvasa yinu. Sha tsuka mwanadamu hafu, alhamdulillah, ngamina loteli, ngamina djau, beshe ke loteli, yo tsiba, ngasina 3 ans, sha, ngedjo ridjei. Ngamwandzo nifanye message wandru ukaya wandzo wanisaidiye, niwambiye ukaya msaada wahangu, ngamina nyumba 20 zilo Mvuni, na ziwaha ngapvo za timu, ngapvo za timu, ngamzihuzo. Ili pvake mongoni ukaya izo katsizihuzo, ngamdjo redjeza zahangu. Donc, eni mndru tsi pia andzao nyumba na djani wane bangizo. Marhaba. Tabakisha ndzima. C'est, wakina. C'est bon, merci.